Giyomi. Giyomi. Dali. Dali, Neng. Swimming na dun. Swimming na. Dun. Ano yung duck? Ah? Ah? Hindi. Nalo. Concentrate na concentrate. Nalutang. Oh no, mababasa ako, no? Yes, exercise. Ay, nako, doon ka mag-exercise. Wag dito, doon. Doon sa dulo. Hi. Jel, hi. Hi. O siya, puna. O, puna ulit. O, puna. Meron pa laman ng mouth mo? Aha. Swimming. O siya, mama muna. Meron pa. Sorry. Wala lang gamon. O, nani. Gusto mo pa? Doon na. Tapon mo. Tapon. Hi. Hi. Jejel, hi. Tara na, ahon na tayo. Let's go. Let's go. Neng, let's go. Ano yan? Ano? Ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Sa nose? Ahem. Huwag mo iluluwa dyan. Sige. Dudumi yung tubig mo. Nose? Oh, swimming na. Paano ba swimming? Oh, ano na? Ano nangyayari? Sa nose. Oh, singa. Ganon, singa. Ayun, may bumaba. Ayun, oh. Kunin mo. Very good. Clap your hands. Oh, ano muna tayo? A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5 agad eh. 4,
Ew. 4? My 5. Yay. Oh, sing ka muna, sing. Naman. Awin. Bahay, Abay. kubo, Kubo. kahit Gigit. munti, Gigi. ang halaman Naman. doon Karon. ay sari, Gigi. sari, Gigi. singkamas, Man. at talong, Yun. sigarilyas, Tatay. at mani, Yes. sitaw, Tapaw. bataw, patani. Nababasa ako, nababasa ang cellphone. Bahay. Isa pa, gusto mo pa? Wait lang. Wait lang. Ay! Ano to? Dirty. Ay. Ano pa? Oh, teka, ako na. Upo na, upo. Ah, sa nose. Cha-cha muna. Cha-cha. Cha-cha-cha-cha. Tata. O, tara na. Aho na. Let's go. Let's go. Tara na. Liligo na tayo sa banyo.